Ciri dan keluhan penyakit raja singa bagi pria. Tidak sedikit yang masih belum tahu bahwa penyakit raja singa ini merupakan infeksi yang menyebar karena adanya bakteri yang tertular. Hal ini kemudian menginfeksi bagian kulit, mulut, sistem saraf, dan alat kelamin. Mungkin bagi sebagian kalangan menganggap sepele penyakit ini. Inilah mengapa yang menjadikan sipilis berdampak serius ketika diabaikan dan tidak ditangani secara benar. Ciri dan keluhan sipilis. Gejala yang dialami oleh penderita sipilis umumnya ditandai berupa bercak kulit kemerahan, di mana bercak ini tidak terjadi di semua bagian tubuh melainkan hanya di area selangkangan saja. Sedangkan beberapa pasien akan merasakan sakit dengan tingkatan yang berbeda saat mengalami penyakit ini. Untuk mendeteksi apakah pasien benar-benar terinfeksi sipilis, akan lebih baik jika melakukan konsultasi dengan seorang dokter. Pemicu utama penyakit sipilis. Ketika membahas faktor dari penyakit ini, hampir setiap orang tahu benar bahwa bakterilah tersangka utamanya. Penyakit ini bisa menyerang siapa saja yang tertular infeksi karena adanya kontak seksual. Bakteri yang menular tadi akan masuk ke bagian tubuh melalui celah yang ada di kulit, biasanya berupa luka atau bentuk lainnya. Dan perlu diketahui juga bahwa penyakit sipilis tidak akan menular hanya karena menggunakan toilet yang sama. Selain itu, penggunaan pakaian, peralatan makanan, bak mandi, dan juga kolam renang yang sama tidak akan membuat Anda menderita penyakit sipilis. Maka setelah mengetahui penyebab penyakit ini, bisa membuat Anda lebih waspada terhadap diri sendiri. Pengobatan penyakit sipilis. Poin pertama yang harus Anda ketahui bahwasanya penyakit sipilis ini memiliki tingkatan yang berbeda-beda. Untuk mengetahui stadium secara pasti, sebaiknya konsultasikan dengan dokter guna menjalani pengecekan khusus, sehingga dokter dapat memberikan resep obat jika memang keadaan Anda membutuhkannya. Jika tidak, Anda bisa memulainya dengan tidak lagi melakukan hubungan seksual yang tidak steril. Pengobatan penyakit sipilis ini tidak menimbulkan masalah yang sama lagi atau bahkan baru jika Anda didiagnosa sudah sembuh dari penyakit ini oleh dokter. Apabila masih dirasa bingung bagaimana cara mengobati penyakit yang diderita, tidak tahu mana obat yang aman dan efektif untuk pemulihan, berikut kami rekomendasikan produk herbal yang sudah terdaftar di BPOM, aman untuk dikonsumsi dan tanpa efek samping, produksi dari PT Denatur Indonesia. Berikut adalah paket obatnya.